Lecția 5. Îmi place, nu îmi place în japoneză. Simplu, folosit zilnic. Îmi place. 好きです。好きです。 Se folosește pentru mâncare, lucruri, hobby-uri, persoane, atenție la context. Îmi place. Informal. 好き。好き。 Îmi place foarte mult. 大好きです。大好きです。 Nu îmi place. Forma politicoasă. 好きじゃないです。好きじゃないです。 Nu prea îmi place. Mai bâlând, foarte japonez. あまり好きじゃないです。あまり好きじゃないです。 Folosit frecvent, ca să nu sune dur. Exemple simple. Mâncare. Îmi place sushi. 寿司が好きです。寿司が好きです。 Hobby. Îmi place muzica. 音楽が好きです。音楽が好きです。 Japonia. Îmi place foarte mult Japonia. 日本が大好きです。日本が大好きです。 Mini dialog. Îți place sushi? 寿司が好きですか？寿司が好きですか？ Da, îmi place. はい、好きです。はい、好きです。 Prefer. の方が好きです。の方が好きです。 Exemplu. Prefer ceaiul. お茶の方が好きです。お茶の方が好きです。 Repetiție. 好きです。好きです。大好きです。大好きです。好きじゃないです。好きじゃないです。あまり好きじゃないです。あまり好きじゃないです。寿司が好きです。寿司が好きです。音楽が好きです。音楽が好きです。日本が大好きです。日本が大好きです。寿司が好きですか？寿司が好きですか？はい、好きです。はい、好きです。 Abonează-te pentru următoarele lecții și pornește alături de mine în această călătorie spre Japonia.